haino hailam sogo khorang tibi nai tongnai khapangni takhukte bukhuk songno hinke tini norokni loge phaijak takhuk Bijoy Debborma 45 Komolpur Assembly by khobjak tuirobam chora amchayo aroni lukurok by kok salainai bwskangni Bidhan Sabha chongmarini bagoi sabo kuplayangno sabo chenno lukurokni khuktui khwnai naidi hinke nai tongdi norok chaya kare chini nungbu pagrano bele hamjogo ingkai lukurok je video nai tongnai rona nung tam kok kachana muso mane joto pronono mane koন পাতিও থাকে বই বগুড়ানো যা সাপোর্ট থাকে বই যত নাং কইবো 2018 o IPFT BJP habang phema pore tam tam sujog subida ma khandong ni o para tam development ungka সুবিধা তো কোন কোন ডেভেলপ নিয়ে এবার লামানি কোন কোন পজিশন দিয়ে কো লামা থাংনাই মানো লামা বই বিরাই না খানি জি 5 বছর থাকা তার ভিতরে কোনো ডেভেলপ নিয়ে কো তুই কোন অসুবিধা মানে অসুবিধা মান কই মানে তুই না থাইও কারণ বগই নকরনো নং কইখা ববগরানো যখন সাপোর্ট খাই দেই নাই তাবো বাইসে ববগরানো তো নাই দিকেনা গাই তাখন ববং তাং অব বো বিসিবি খবজাক Sirapur bisibi khobjog phai phainai Bidhan Sabha chongmari wa no sabono bodi lai khainani kharto hingai kuno sujog subida rok mama kha 2018 wa BJP IPF habang phai pore kuno sujog subida rok mama kha nawa haya se kai tong bo kuno kuno sujog subida maya ko hingai obo bisibi khobja hingai nana bu mo tang kha hingai nung je no nai tong nai ro lukurong tam ko kachana mo chong Nyai Bidhan Sabha chongmari wa nung sabono bodi lai khinai mo ngono rajana ini rajana igai rajana busuk tu hamja goi to aba hamjang ma aba sai mi khakal de boi to ko ma sai ya kono ko bai ang ma ngoya abu sane dukhona ko ko ke sana ni mo suma hingai 2018 wa BJP IPF te hapang phaima pore tam tam sujog subida mangkha ko taw maya batar go maya yang hingai ma bagoi tiba ma thana sayoi nahaka bono na hanan takrai hingai yang boleh bu mungkai tam kha bila poti de bol ma hingai po bo para ngoda siro hodi para bo bisi khobja go ba sino edi Bidhan Sabha chongmari no sabono bodi kaplai khaina mo chong sini rajana diwan tha hingai rajana busuk ti hamja rajana hamja no sini tipra silai ja busuk raja hingai ni video nai tongnai lukurong no tam ko kachana mo chong tam kasana ni sini rajana bodi di na hingai 2018 wa BJP IPF te habang phaima pore tam tam subida rok mangkha je phema no kai tau sini la hingai Sabha chongmari wa no sabono kaplai khaina mo chong mo thana no busuk ti hamja hingai no lukurong